A few moments later. Pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the fans. Pose with the fans. Pose with the fans. Demokrasi sejatinya merupakan sistem yang menjunjung tinggi nilai kejujuran, keterbukaan, serta keberpihakan kepada rakyat. Namun, dalam praktiknya, demokrasi sering kali mengalami penggeseran makna. Salah satu fenomena yang kerap kita jumpai adalah demokrasi pencitraan, di mana proses politik lebih menonjolkan tampilan luar dibandingkan substansi dan kepentingan publik. Pada era media dan teknologi saat ini, pencitraan menjadi alat yang sangat kuat. Banyak pihak berlomba-lomba menampilkan citra seolah-olah dekat dengan rakyat, peduli terhadap masyarakat, dan berkomitmen pada demokrasi. Namun, tidak jarang citra tersebut hanya berhenti pada tampilan visual tanpa diiringi dengan tindakan nyata. Untuk mengantar kita memahami fenomena tersebut terlebih dahulu, akan kami tampilkan sebuah cuplikan video yang memperlihatkan berbagai bentuk pencitraan yang sering dilakukan oleh para pemegang kekuasaan. Melalui tayangan ini diharapkan kita dapat melihat dan menilai secara kritis apakah yang ditampilkan benar-benar mencerminkan nilai demokrasi atau sekedar upaya membangun citra semata. Setelah video ini akan ditampilkan sebuah drama yang menggambarkan bagaimana demokrasi pencitraan dapat memengaruhi persepsi masyarakat serta dampaknya terhadap kehidupan demokrasi itu sendiri. Mari kita simak bersama drama demokrasi pencitraan buatan mahasiswa. Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya hari ini akan ada acara pemilihan Ketua Panitia Festival Kampus 2025. Inilah dua kandidat yang akan menjadi penerus Ketua Pelaksana Festival Kampus. Ini adalah kandidat nomor 1, Naira. Hobi pencitraan, sering ngevlog, tapi kerjanya kurang nyata. Selanjutnya kandidat nomor 2, Dinda. Dia adalah kritis, kerja nyata, dan dia selalu mendengarkan aspirasi dari orang lain. Halo teman-teman, jangan lupa jaga kebersihan lingkungan kampus karena lingkungan yang bersih merupakan cerminan dari panitia yang hebat. Natural, ayo senyumnya natural dikit. Natural tapi estetik ya? Hah? Mana sih natural gak natural? Aduh, gini loh. Jadi gini ya. Ih, ada sampah. Jangan lupa buang sampah pada tempatnya ya teman-teman. Aduh.
konten gini aja. Ya yuk, cabut. Udah nih, bener. Sudah yuk. Oke, ACC. Laura, cocok banget gak sih dia jadi ketua? Tapi loh nah, kelihatan banget kayak pencitraan. Halo teman-teman, jangan lupa pilih aku ya, nomor 1. Halo kalian berdua. Halo. Kalian mau nggak ikut konten aku? Boleh. Ayo, oke deh, ayo Cok. Ready semua? Ready dong. 1, action. Jadi gini teman-teman, apa aspirasi kalian hari ini? Bukan kerja divisi logistik kemarin yang drastis nih. Gimana solusinya dari aja? Gimana ya? Ngomong aja nggak sih Jok? Capek banget suaranya. Iya. Boleh ya. Oke. Hari ini Naira keren banget gak sih? Dia mau denger aspirasi kita. Nah, itu pencitraan, nah. Aku mau bikin sistem shift buat panitia, biar ada pergantian gitu. Gimana pendapat kalian? Tahun lalu panitia jaga stand sampai jam 1 malam. Bagus sih kalau ada perubahan. Kalau logistik habis gimana? Nah, itu dicatat biar nanti kita koordinasi langsung sama divisi logistik. Jadi kamu lebih fokus kerja ya daripada kampanye. Ya kerja dulu lah, baru kampanye. Kandidat pertama, Naira, silakan menyampaikan visinya. Halo, perkenalkan nama saya Naira Kayana Putri, kandidat nomor 1. Baik, di sini saya akan menyampaikan visi dan misi saya, yaitu saya ingin festival Disnatalis ini itu keren, lalu megah, estetik dan juga instagramable. Izin bertanya, itu visi misi atau filter Instagram? Baik, saya akan menjawab pertanyaannya. Tentunya untuk visi misi dong. Baik, kandidat yang kedua, silakan maju, Dinda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dinda Desinta Marani. Saya adalah kandidat nomor 2. Di sini saya berdiri untuk membacakan visi dan misi saya terkait dengan Festival Disnatalis tahun ini. Jadi saya fokus memperbaiki sistem panitia supaya panitia tidak kelelahan dan semua divisi mendapatkan kesempatan yang merata. Jelas banget visi misinya. Dirinya suara keren atau yang kerjanya keren ya? Jadi pemimpin, bukan konten kreator. Udahlah, masih belajar. Dengan suara 65% melawan 35%, sudah jelas pemenangnya adalah Dinda. Padahal kerenan konten aku. Kenapa ya? Kok aku yang kalah? Estetik nggak bisa mengganti kerja nyata. Masa iya sih? Minimal jangan pas kamera nyala. Demokrasi bukan tentang siapa paling sering tampil di kamera. Pencitraan menarik perhatian, tetapi kerja nyata membangun kepercayaan. Mahasiswa akhirnya memilih dengan mata yang terbuka. Jadi, pesan yang dapat kita simpulkan adalah pilih pemimpin karena kualitas, bukan pencitraan.